Halo Le, menarik kabar. Kali ini saya akan membuat sebuah tutorial bagaimana caranya menyambung kepala LG Cat 6 yang seperti ini. Cat 6 kepala besi, saya sebutkan seperti itu. Nanti kamu lihat di internet bagaimana jenis-jenisnya, berbagai macam konektor untuk sambungan LAN. Oke, di sini pertama-tama kita masukin kepala besinya, kemudian kita kupas kabelnya. Ya, hati-hati, takut aku lepas dari kulitnya, itu takut mengenai besinya. Kemudian kita masukkan dulu pin yang kedua. Pin yang pertama adalah kepala besi, pin kedua adalah urutan kabelnya. Kita masukkan ya sampai mentok ke sisi paling belakang dan menyentuh kulit kabel, dan kemudian kita urutkan sesuai jalur yang kita inginkan, strike atau cross. Ini saya menggunakan yang strike. Tidak usah terlalu rumit-rumit, kita tarik aja dari ujung kuku kita, kemudian kita potong. Pastikan terlebih dahulu agak sesuai dengan urutan kabelnya, ditekan seperti itu, dijepit menggunakan tang, karena di dalam itu ada seperti klip kecil. Kemudian kita tarik kabel luarnya supaya dia masuk ke dalam sedikit, baru masukin besinya untuk menguncinya. Nah, kemudian pakai tang crimping kamu. Selamat mencoba kawan-kawan, sukses selalu, God bless you, sampai jumpa.